Головний приз конкурсу «Лепша молодая сім'я Гомельщини» відправився у Наравлянський район. Його представники Іван і Катерина Гаркуша стали переможцями обласного конкурсу. За творчим спаборництвом у решті сачила наша колега Ганна Каральчук. Конкурс «Лепшая молодая сім'я Гомельщини» проводиться у регіоні з 2008 года. Тому сьогоднішнє спаборництво стало юбілейним. Гэта мероприємство накіроване на умацування сімейних традицій, повищення престижу сучасної сім'ї і культури сімейних відносин. За гоноровий титул у гэтий раз змагалися сім'ї з 9 районів. У початку мероприємства кожна презентувала свой стенд з фотоздымками, досягненнями і рукотворними виробами. В'язані ляльки, вишиті картини і національні страви – гэта і многое інше було представлено на суд-жури. Цікавимося ми всім народним, так? Ось, то, що ви тут бачите, це наша власна колекція, в принципі, усі речі. Некоторі з них передаються у спадщину з покоління в покоління. Ось як, наприклад, це ікони, які позаду нас. Їм уже більше за 100, а то і 200 років, тому що це, по крайній мірі, ось це ікона Георгія, це ікона наша сімейна породу Шипкових. Наше сімейне древо в виде елочки. Новогоднее настроение, семья Коваленко ассоциируется с праздником. И вот наше семейное древо. Такое. Мы делали все это вместе. Вот мы все всегда делаем вместе. Ну, естественно, самый главный у нас сын Данила. Главнее главного папа Дима, мама Катюша. Конечно же, кошка Маруся тоже член нашей семьи. Далее удельники на сцене Речицкого городского палаца культуры демонстрировали свою эрудицию, кемливость и креативность. Так, на этапе «Мы – самая классная семья» – они рассказывали про традиции и обрады своей малой родимы и знакомили со своим родоводом. Все старались доказать жюри и глядачам, что именно их семья самая классная, сгуртованная и увогуле лепшая в области. Другий конкурс раскрывал творчий потенциал удельников. И он так и назывался «Семейные таленты». Конкурсанты рыхтовали выступления у любым жанре с уделом всех членов семьи. У нас три девочки – Эльвира, Таисия и София. Вот. Ну, мы любим выступать. На творчестве у нас танец. Девочки танцуют в областном доме творчества, втроем в коллективе. Вот. Ну, они готовы, и нас подготовили родители. Вынику спаборництва третье место заняла семья Коваленко з Речицы. Другое – Андрей Деяна Буткевич Житковицкого района. А наибольшую колькость баллов отримала семья з Нароули. Ивана Катерина Гаркуша гадует троих детей – Романа, Варвару и Маргариту. Мы уже второй раз участвуем в конкурсе. Ну, хотим, да. Показать мы уже многодетные, мы выросли семью. В составе, да. Показать свою семью, да. И мы творческие, много чего умеем. Чтобы знали о нас немножко тоже другие люди. Мы считаемся многодетной семьей. У нас трое деток, мальчик и две девочки. Что, мы творческая семья, работаем в школе искусств. Мой муж хореограф, я по классу скрипки учитель. Усе сім'ї удельниці отримали дипломи і подарунки, а переможці – грошові сертифікати. У той же день у райцентрі пройшов перший форум клубів молодих сім'ї у Гомельській області. Зараз їх у регіоні більш за 70. Ганна Каральчук, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель» з Речиці.